Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Африка чуми Пӑрачкав районӗнчи чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Патшалӑх тата хула умӗнчи тивӗҫсемшӗн хӑйсен ӗҫӗпе республикӑна тата хулана аталантаракансем паян патшалӑх наградисене тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫрӗҫ. Ҫын вырӑнне машина, ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗ техника халӗ ӗҫе самай ҫӑмӑллатать тата вырмана хӑвӑртрах ирттерме май парать. Чӑваш Енре Африка чумине сыснасен инфекци чирне тупса палӑртнӑ. Пӑрачкав районӗнче ӑна пула сысна вилнӗ. Ҫавна май районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Хӑрушӑ чир малалла ан сарӑлтӑр тесен мӗн тумаллине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак хӑрушӑ чире Пӑрачкав районӗнчи Напольнӑй ялӗнче тупса палӑртнӑ. Владимировсен хушма хуҫалӑхӗнче вӗсен пӗр сысни, виҫӗ сыснаран пӗр сысни вилнӗ. Виллине республикӑна илсе килнӗ 16 августра. Вот. Унта тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн палӑртнӑ африканский, Африкӑри сыснасен чумин вирусне пуррине. Кайран янӑ тӗрӗслеме, ҫак диагноза тӗрӗслеттерме Покров хулинчи тӗрӗслев институтне. Паян куна пирӗн республикӑри глава распоряжени кӑларнӑ. Ҫак Напольный ялӗ ҫине тата Пӑрачкав районӗ ҫине пӗрремӗш хӑрушӑ зони ҫине Пӑрачкав ялӗнче карантин. Вирус сарӑлнӑ вырӑнта халӗ выльӑхсене тӗп тӑваҫҫӗ. Напольное ялӗнче ҫеҫ мар, пӗтӗм Пӑрачкав районӗпе сыснасене килсерен илсе тухӗҫ. Ӑна бесплатно илсе каймасть, укҫасӑр илсе каймасть. Пӗр килограмм чӗрӗ сыснашӑн 102 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ паян. Ҫак пӗр килограмм какайшӑн 126 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа килте пурӑннӑ холодильникри какайсене те, картишӗнчи чӗрӗ сыснасене те пурне те илме килсен парса ярас пулать хӑрамасӑрах. Ҫакна тума ӗнтӗ илме килекенсен вӗсен алра хут пулать. Ак теприн те пӗр ҫавӑнта миҫе килограмм сдавать тунине виҫсе тӗрӗс оформлять туса туса парса мала пулать. Иккӗмӗш экземплярне акне ҫынсен ӗнтӗ хӑйсене илсе юлмалла. Ҫавӑн пекех республикӑра иккӗмӗш хӑрушлӑх зонине те палӑртнӑ. Ку вӑл Пӑрачкав районӗнчен 100 километрта вырнаҫнӑ районсем. Унта халӗ ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Республикӑра вырма малалла пырать. Хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑнӑ чухне никам та вӑхӑта сая ярасшӑн мар. Шупашкар районӗнчи Ленин ячӗллӗ хуҫалӑх ку тӑрӑхри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Ҫӗн техника пулӑшнипе ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерсе тыр-пула вӑхӑтра тирпейлесе кӗртесшӗн кунта. Элитлӑ вӑрлӑх акни пысӑк тупӑш кӳрессе туяҫҫӗ хуҫалӑхра. Ӑна ыттисене те сутма хирӗҫ мар. Акӑ ҫӗнӗ техника пулӑшнипе тыр-пула типӗтме чылай ҫӑмӑлрах. Лайӑх упранать вӑл. Ӑна киввипе танлаштарас та килмест. Нушаланаттӑмӑрччӗ ҫын ҫуккипе. Хӑвӑрах пӗлетӗр, паянхи кун 50 ҫитменнипе питӗ нумай страдатпӑр эпир. Вот пирӗн ток ҫинче, ҫак ток ҫинче ӗҫленӗ ОВС-25 текен сортировка икӗ штук. Ун ҫинче пӗр агрегат ҫинче пилӗк мотор ҫаврӑнать. Мӗн чуль хӑвӑра шутлӑр электроэнерги пӗтет. Унсӑр пуҫне Эткус виҫӗ штук. Унтан эпир михӗпе тултараттӑмӑрччӗ, чӑтаттӑмӑрччӗ, машина ҫине тивенӗ, кӗртнӗ, ак ҫак склада пушатнӑ веҫ. Питӗ нушаллӑччӗ. В данное время халь ак ҫак агрегат пирӗн всего икӗ ҫын ӗҫлет. И сразу первый классный вӑрлӑх ларать. Бункертан сразу пушатать машина ҫине, и машина сразу шнекпа кӗрсе тӑкать склада. Ӗне ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ халӑхра. Сӗт-ҫу тирпейлекен фермӑра 1170 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Вӗсенчен 480-шӗ сӑвӑнаканни. Малашне кунта выльӑх шутне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Эпӗ хӑм та пӗлтӗрхи оборот 90 миллион ытла пулнӑ. Лайӑх оборот илсессӗн. Кӑҫал миҫече тухатӑн, Петр Николаевич? Петр Николаевич. Петр Николаевич таҫта тарать. Кӑҫал миҫе миллион оборота тухатӑр? 100 миллионтан каҫиятри, каҫимастри? Ҫӗр ӗҫлетпӗр. Каҫах каясне обещать таймасть, но ҫӗр ӗҫлетпӗр. Укҫа тӳлетӗр ҫынсем? Зарплата ӗнер парса пӗтернӗ, полностью карточкӑсем ҫине куҫарса пӗтернӗ. В основном ӗнтӗ пирӗн карточкӑсем ҫинче халӑхсем. Самый нумайлекенсем пӗр миҫе меллӗ? Самый ҫуракинче 52 килнисем те пур, 54 илнисем те пур. А дояркӑсем миҫе? Дояркӑсем 20 яхӑн, 18, 16. Кӑшӑ мӗнле Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳ савӑнтарать, анчах та татса паман ыйтусем те пур. Вӗсене районӑн ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май сӳтсе яврӗҫ. Умра хутса ӑшӑтмалли тапхӑр. Шупашкар районӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн 26 миллион тенкӗ парӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен, управляющи компанисен, ҫуртра пурӑнакансен пурин те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш бройлер предприятири лару-тӑру та савӑнтармасть. Унта паян 271 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юласси паллӑ. Ӗҫ укҫин парӑмӗ 2 миллион тенкӗ ытла. Предприятин тӗп учредителӗ Александр Четвериков хӑй вӑхӑтӗнче Краснодар тӑрӑхне чӑх-чӗп валли апат-ҫимӗҫ илме укҫа куҫарса панӑ пулнӑ. Анчах та паян та чӑваш бройлерне тавар куҫман. Предприяти хыснине 7 миллион тенкӗ тавӑрса паман. Пӗрремӗш ҫур ҫулта районта 925 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ҫавна май 88 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Предпринимательсем ытларах агропромышленноҫ комплексне аталантарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне хуҫалӑхсем 352 миллион тенкӗ илнӗ. Аш-какай туса илессипе те лайӑх кӑтарту. Район республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси кал-кал пулса пырать. Пӗлтӗр 4000 ытла гектар усӑ курман ҫӗр лаптӑкне шута илнӗ. Хальлӗхе вӗсенчен 1023 гектарне ӗҫе кӗртнӗ. Кӗрхисене 300 гектар ҫинче акса хӑварма тӗллев лартнӑ. Вӑрнар районӗнчи 24 ҫемьене 40 ҫул каялла бараксенче хваттер панӑ. Вӑхӑтлӑха. Анчах паян та кунтах кун кунлаҫҫӗ вӗсем. Авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑҫан куҫма май килӗ-ши халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма унта темиҫе хутчен те ҫитсе килчӗҫ. Антонина Александрова кунта бараксене тунӑранпах пурӑнать. Путевой урамӗнчи ҫуртсене 70-мӗш ҫултах хӑпартнӑ. Вӗсене чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсене панӑ. Паян-ыран ишӗлсе анас пек ҫуртсем чукун ҫултан 30 метртах лараҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫем хӗл каҫма вутӑ хатӗрлеме те ҫӑмӑлах мар тет кинеми. Ҫулсем ҫук, шыв пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. Пуйӑс сассине хӑнӑхрӑмӑр ӗнтӗ тет вӑл, анчах та пӳрт юхӑннӑран вӑл та хӑратать. Поездпала та силлет, конечно, шатӑртаттарать. Хӑш чухне вӑранса каян хӑраса йӑтӑнса анать тесе. Кӗҫ пуҫ ҫине йӑтӑнса анать тесе хӑраса выртатпӑр. Халӑх фрончӗ кунта ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Муниципалитет ертӳҫисен суд урлӑ ҫурт хуҫи ҫуккине палӑртса хутсене йӗркене кӗртмелле, ҫынсене черете тӑратмалла. Анчах ку вӑхӑт илет, унччен туалета ҫӗнетме тата каяш тултармалли савӑт вырнаҫтарма сӗннӗччӗ. Ҫак сӗнӳсене пурнӑҫланӑ, анчах кунта пурӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа ҫав-ҫавах сайра илсе тухаҫҫӗ. Вӑрнарта ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем татах пур. Ашмаров урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра пурӑнакан Людмила Морковкина пӳрт маччи ишӗлсе анасран хӑраса Шупашкарти кил-ҫурт инспекцине шӑнкӑравланӑ. Специалистсем чӑнах та килнӗ, анчах та юсас вырӑнне юпа таянтарса хӑварнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫуртсене тӗпрен юсама пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ, анчах кӑлӑхах. Пӳртсем пурӑнма юрӑхсӑрри пӗрре пӑхсах курӑнать пулин те вӗсем авариллӗ ҫуртсен реестрӗнче ҫук. Лару-тӑрӑва суд урлӑ улӑштарма май пур. Ҫак ҫулпа каясшӑн та, анчах та кун валли ҫулталӑкран сахал мар вӑхӑт кирлӗ. Вӗрентӳ, промышленноҫ, сывлӑх сыхлавӗ нумай чухне ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ҫак тытӑмсенче тӑрӑшакансем витӗм кӳреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество аталанӑвне витӗм кӳрсе палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ паян. СССР чемпионӗ Надежда Иванова паян тесен паян ӑмӑртма хатӗр. Полиатлон енӗпе ҫичӗ хут тӗнче чемпионӗ пулнӑскер 22 ҫул спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫамрӑксене явӑҫтарать. Ял хуҫалӑх академийӗнче физкультура кафедрин аслӑ вӗрентекенӗ студентсене пӑшалпа пеме, ишме, чупма тата граната ывӑтма вӗрентет. Ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫулталӑкне полиатлон енӗпе пилӗк-ултӑ спорт мастерӗн кандидатне хатӗрлет. Мана унта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Йывӑррине сисмесӗп. Ман йывӑррине сисме вӑхӑчӗ те ҫук. Ман ачисем питӗ лайӑх. Россия сельхоз вузӗсем хушшинче соревновани ирттереҫҫӗ вара. Эпир виҫҫӗмӗш вырӑн кӑҫал йышӑнса килтӗмӗр. Надежда Ивановӑпа пӗрле Чӑваш Республикин патшалӑх наградине тепӗр 24 ҫын тивӗҫрӗ паян. Ӑсчахсем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, общество хастарӗсем, культура ӑстисем. Эсир тӑрӑшнипе пирӗн республика малалла талпӑнать. Шупашкар пӗрре мар чи хӑтлӑ хула ятне тивӗҫрӗ. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен эпир малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӑпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче пухӑннисене саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Сергей Потапов стан операторӗ вара Раҫҫей тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята тивӗҫнӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унпа ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. Малтанах эп учеником токаря вырнаҫса ӗнтӗ ку завода. Кайран пӗччен ӗҫлеме пуҫласа 2011 ҫулта ҫак ҫӗнӗ станоксем килчӗҫ пирӗн завода, пирӗн цеха. Ну, эп. эп хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм, пултарайрап-и тесе. 20 ҫул ытла заводра вӑй хураканскере ҫӗнӗ техника ҫӑмӑллӑнах парӑннӑ. Компьютера тӗрӗс хушу парса пӑхса тӑмалла ҫеҫ тет вӑл. Анчах ку, паллах, хӑйӗн ӗҫне вӑл тӗплӗ пӗлсе ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсене вара тӗрлӗ наградӑсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл, завод ветеранӗ. Нумаях пулмасть вара Раҫҫей шайӗнче те палӑрнӑ, тава тивӗҫлӗ машиностроитель пулса тӑнӑ. Хыпара пӗлсен, конечно, тӗлӗнсе хытса карӑм теемелле. Пӗртте кӗтмен ҫтем пулчӗ вӑл мана. Ну, эп, конечно, питӗ савӑнатӑп ку наградӑна тивӗҫлӗ пулнӑшӑн. Анчах Сергей Потаповшӑн ку нимӗн те улӑштармасть. Ҫавӑн пекех кашни кун завода утать вӑл, тӑвансем пекех ҫывӑхланнӑ ӗҫтешӗсене сывлӑх суннӑ хыҫҫӑн хӑйӗн станӗ умне тӑрать. Хӑйӗн вырӑнне ӑста токарь хӑварма ӗмӗтленет вӑл, унсӑрӑн тивӗҫлӗ канӑва каймастӑп тет тава тивӗҫлӗ машиностроитель. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Шупашкар администрацийӗнче те паян тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунисене чысларӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисене палӑртрӗҫ. Ҫак ята Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Вӗсем хӑш тытӑмра ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ мар. Раҫҫейпе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, медицина наукисен докторӗ Николай Григорьев профессор Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята хулан экономикине тата социаллӑ пурнӑҫне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тивӗҫрӗ. Вӑл 140-е яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ. Тӗп хулара куҫ микрохирургине уҫма хастар хутшӑннӑ. Анатолий Леонтьев, ЭМ-Инвест компанин директорӗ. Хастар та пултаруллӑ пулнӑран вӑл ахаль ӗҫченрен предприяти ертӳҫи таран ӳснӗ. Вӑл тӑрӑшнипе республикӑри промышленноҫпа строительство предприятийӗсем ҫӗнӗ вӑй илсе ӗҫлеме пуҫланӑ. Анатолий Афанасьевич ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ тата сусӑр ачасене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, медицина учрежденийӗсене спорт мероприятийӗсем ирттерме сахал мар пулӑшу кӳнӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята илнӗ хастарсем паян та ӗҫре. Вӗсен ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентмелли, сӗнӳ-канаш памалли ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.